Puisi yang satu ini berjudul Suara Perempuan Surokonto Wetan, yang adalah tentang sampul buku Aku Perempuan dan Kata-Kata. Suara Perempuan Surokonto Wetan. Suara mereka adalah suara tanah, bibit, air, udara yang meramu pangan untuk anak pinak bumi. Suara perempuan-perempuan pelindung alam dengan kaki-kaki bersandal jepit usang yang sering belepotan di peluk tanah becek, lumbung-lumbung lambung manusia yang dipedulikannya. Suara perempuan-perempuan pecinta lesung, perempuan-perempuan pengusung lumbung-lumbung lambung. Suara pembela lahan-lahan yang perlahan-lahan ditelan kerakusan pejabat bertingkah penjahat. Suara perempuan bercaping bersaing dengan hamburan tuding. Suara kebaya bersanding dengan senjata dan bala tentara. Suara rahim yang mengandung dan dirundung kasih selamanya untuk kita. Lalu kita sebagai apa? Agustus 2016.